ဒေမွေလာတိတိုင်အောင်ဆွမ်းဆောင်တော်မူနေသောတတိရှိသည့်ဖြစ်ပေမေလီတံဗောလိတံနိဗ္ဗာန်ပရိယဆေဘာသောတရားတော်မြအပေါင်းအောင်မေယမကဝေယတပိတော်တို့သည်နမောရှိကိုကြပါတော်သည်မြတ်စွာဘုရားတန်ကတမေဂတံလေးယောက်ပလတံလေးယောက်မင်းနဲ့တရားဖွင့်နေတဲ့ကျင်းသောတော်မူကြကုန်သောတန်ဃာတော်ရှင်ကောင်းရှင်မြတ်တို့အား မေယမကံသုံးဆယ်တပုံးဤဘက်ကမှနိဗ္ဗာန်ဤဘက်ကကုမြောက်လိုကြကုန်သောသာတော်သမီးတော်ဘုရားတော်ရဲ့တော်တို့သည်နမောဗုဒ္ဓဂုံတော်အောင်မြင်မြော်၍ယုတိမြတ်တို့မညွတ်ကြွရွှေရှိကိုရင်သည်အတ္တဘဝတုစင်စေမသွေဖြစ်ပါစေတည်းမြတ်စွာဘုရားဘုရား Dukkhita hota dukkha mosetta. Dukkhita kusineva jama chanda jina hota pija bazi. Dukkha siya jen pauma mosetta lukene javazi. Mieta ni po pido. Ke riya po mieta zwa thai. Teya hoja teya na yuja. Lokama. Chanda zi da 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 ya, siye zi da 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 ya, na ku shi. Eri do, siye zi da da su de, ayo namai ka do, makongdo namai lu koya. Makongdo ayo, makongdo namai su, makongdo ate su, yang su, andere miu, Toto ayon do kuro. Nalo madwin abu de mado nalo madwin taipu. Babilo anita beda yaman kadin de wa akutu ayon de wa nalo madwin yada lemi. Sinye si da da da. Makong suwa. Makaung to be atanta ya atwe atwe andre duku. Daga puen be dalu pshita to chao. Imiya seima. Mayuin to nalong tuin jen. Mayuin to se ayong du pshin. Vito chansi jen. Toto. Makaungto akutu ayongto bhoma. Sika chayao bhiro. Kutu ayongto bhoma mi piyao ni de de ta bhobo. Kutu ayongto ko mi piyao bhiro akutu teyari ko miyetan lu. Tuva si ta lu tuku. Mabong thai de de deyave. So ayyongo ma bong thai. Sinye jau mo lo. Sita ma jilin ta shen mi da. Sinye i de si ayyongi ayyong namai di cha vya da bong thai de. Si chanda lo bong thai de. Si chanda de ayyong namai ko amyedan bong ya. Say, Bulaun Zi Dede Ayunami Di Jara Ma Bong Thai Pu Ma Bong Ne. Peyaga. Toto Ma Gong Do Anicha Vedan Yama Kadindu Poma Dweto Nime Chansi Nime. Say, Dema. Na Longwe Ma Yuen Nevi Soye Thobo Koti Yaha Ve Phe Phe Luwe Phe Phe. Allo siye dora. Makaungu. Siye yade. Ayo namai su. Pedo kama madwi li ne. Piyaga. Ma wokan wira si cha. Kana di dadi dozari. Tutu ayong du. Sima tu ayong du. Kanyi ni bisui. Bimane siti mochabi sipang kunwanda. Homolupane
เอ่อสาธิตอริยะตัวเราก็นี่สมมะมิมิสิทธิ์ก็สิทธิ์ท้องก็จิตตะนี้ก็เปาะขันธ์ก็จิตตะสิทธิ์น้อมไปโกปังเป็นมันโกเป็นมันนี่แหละอลุโกกายะอลอเป็นมันน้อมเนี่ยแหละหมู่ยามมาเนี่ยด้วยเล่มขันธ์นี่ก็ ဒါဆိုရင်သူတို့အာယုန်တို့ဒီနှစ်သက်စီယာမရှိနှစ်သက်စီယာတွေ့တာစီယာမရှိဘူးနှစ်သက်စီယာမြင်လို့စီယာမရှိတဲ့အာယုန်နမိတ်ဟာအဝိဇ္ဇာတဏ္ဍာကောင်းဆောင်သောအာယုန်နမိတ်မို့လို့သမုဒ္ဒိယသစ္စာပဲဆင်းရဲကြောင့်အမှန်တရားသူဆင်းရဲကြောင့်အမှန်တရားဒီကို လေမခန်းနေချမ်းသာကြောင့်အမှန်တရားမေဃသစ္စာဝိဇ္ဇာကောင်းဆောင်တဲ့ဉာဏ်ဝိဇ္ဇာကောင်းဆောင်တဲ့ဉာဏ်ကိုကြပြန်တော့မြဲတမ်းအဖို့ပြုပါကုသိုလ်အာယုန်ဒီပေါ်မှာအဖို့ပြုရင်ချိုးပုဂ္ဂိုလ်ဟာချမ်းသာနေတယ်မြဲတယ် မိမိရဲ့နမိတ်မြင်စရာနမိတ်ကြားစရာနမိတ်စားစရာနားစရာယာနာကိုကျူတော်စရာနမိတ်ထို့နမိတ်တို့သည်အနိဋ္ဌယုံဖြစ်တဲ့နေသက်ပွဲမရှိယွန်ရှားပွဲကောင်းတဲ့အာယုန်နမိတ်ပစ္စုပန်မှာလည်းပဲစိတ်ကိုနွမ်းပြီးကိုနွမ်းစိတ်နွမ်းကိုပန်းတဲ့ တမလွန်ဘွားမှာလည်းပဲစိတ်ပန်းကိုနွမ်းပြီးတော့ဒုက္ခတိပွားကိုရောက်ရတဲ့ထို့အာယုန်နမိတ်တို့ကိုမေသောခါမှာအဖို့မပြုပါနဲ့ဖေကသူအဖို့အာယုန်တို့ဒီမကောင်းတဲ့စီတတ်တယ်မကောင်းသောတတ္တိတွေဖြစ်စီတတ်ကောင်းသောကုသိုလ်တတ္တိမဖြစ်ဘူးမကောင်းတဲ့အကုသိုလ်တတ္တိတတ္တိတွေပဲဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မကောင်းသောအကုသိုလ်တတ္တိဖြစ်စီတတ်တယ် နမိတ်ဆိုနမိတ်ဆိုကံဆိုမကောင်းသောပစ္စည်းစစ်တည်းလက်သက်မမွေးပါနဲ့ဒါဆိုရင်မိမိရဲ့စိတ်မှာအမြဲတမ်းကြည်လင်တန့်ရှင်ပြီးတော့စိတ်ဟာထိုင်နေခြင်းစိတ်ကိုချမ်းသာနေတယ်တောတော်လာလည်းစိတ်ကိုချမ်းသာပြီးတော့ ဘာဖြစ်လို့ချမ်းသာတယ်လဲလို့ဆိုတော့စိတ်ဟာကမ္မထံအာယုန်နဲ့တွေ့နေတယ်တွေ့ချင်းနေတယ်ဒီခန္ဓာပေါ်မှာညာနဲ့ကက်ခတ်စိတ်ကအပြင်အာယုန်နဲ့အဖော်မလို့ဘူးအပြင်အာယုန်နဲ့အဖော်လို့ရင်စင်ရတဲ့အတွင်းသဏ္ဍာန်မှာကယုံနာပေါ်မှာအာယုန်ကက်နေလို့ရှိချမ်းသာ ယုံနာပေါ်မှာအာယုကန့်ကြီးရင်ချမ်းသာတယ်ဒီယုံနာဓမ္မသင်္ခါရတရားတွေဖြစ်ချင်းဖြစ်ချင်းလက္ခဏာတက်ကိုလှမ်းပြီးတွေ့နေလို့ချမ်းသာတယ်ရုပ်ရဲ့သဘောနဲ့သဘောကမသိမလိမ္မာပဲနဲ့အပြင်ကအစင်မျိုးစုံတွေအတန်မျိုးစုံအနံ့မျိုးစုံအတွေ့မျိုးစုံတွေမကောင်းတာအတွေ့တော့နဲ့စိတ်ကြံစည်တွေ ထို့ထို့အာယုန်တို့ပေါင်းမိနေပြီဆိုရင်အလွန်ပင်မရဖော်မကောင်းဘူးတို့ဖော်မကောင်းဘူးမကောင်းတဲ့အဖော်နဲ့မကောင်းသောစိတ်အာယုန်တို့ဖြင့်တွေ့ထိနေပြီဆိုရင်အလိုမွန်းကျက်နေတဲ့ရင်မောဖြစ်နေတတ်တယ်လက်မခံပါနဲ့ဘုရားကဥပမာတို့မြတ်စွာဘုရားရှိ ယံပရိသတ်ဘေကုဏီမပရိသတ်အဘုဒ္ဓအဘုဒ္ဓပရိသတ်၄ပါးတို့အကြောင်းရင်းခံပြီးဇေရဝံအကြောင်းမှာမိန်တော်မူတဲ့ဝတ္ထုတာတကလေးတစ်ခုညာတော်တဲ့အသင်တို့အားငါဘုရားဥမာလေးဆောင်ပြီးဟောမိန်နားထောင်ကြခရဝနတ်သားတယောက်ဟာညံတော်ဥယင်ထဲမှာ ညသမီးမြောင်များစွာတို့ဖြင့်နတ်တို့ရဲ့ကာမစီစဉ်တွေကိုအပြည့်အဝခံစားပြီးတော့နေလေရှိအဲဒီချိန်မှာထိုနတ်သားသည်ဥရံကျူတယ်
Ajimbogodi Nandava Oye Digdo Nap Pigo Natchandago Kanzamo Mashi. Nabi Natchandago Kanzamo Mashi de Bogodi. Chandaji Amango Madridi de Bogove. Adela Tunadaga. Nasidi Chandaha, the guy Chandare Subido. Bocha nete urani junida Yando Toboro de Pied de Nadadi Nasi Zengo Chanda Jingo Alonlo Chanda de Bawa Velo Achen Jibida Uran Junida Shema Nadadi Yoga Hey Namek Dendi Yanda Shimia Doye Ayongo de Madi Bene Balumia Bama Hode Tama Sizengo Shanta Jim Jetene Neta Tweta Biniya Tato Ame Mabia Bugin Bido Niyade Hodi Kanda Ngaba Yona Nabado Di Shemito Ameda Desini De I mean, maybe a few being me tired of Kanaji. Engara Gazin, who are jolly Viado, Kila Yanya, Yonanda Matinkara, Deado, the Anisa, Mamiebu. Oba, Dawara, Dami, no, Jesin, Jesin, Chija, Babego, eat. Ove, Zedra, Jacob, give me needles and a chugal jolly go eat. Do you know what Pijin Pijin there? We was a mochoni abjad or Napan the Dali. Do go Shanda ye Shanda ze Babidi. Do the Nadaga among Nadag. See the Mileta Loga Matinga do make the Bogo machine book. Then Lou might bed, not my bed. Pamo de Gama season go be Chanda Zia Mandia to be the Udan to be Coco Piomwe Nida. Then Kanzania then Nashanda Nasizing the Mechanda Bojanda Nanachindwello Shi and Mabiobla Shanda Chanda Eri Gama Shanda Te San Chanda Gabo Bido Shanda. Lushanda de Gama, Lushanda Dino Gama Chandare, Nashandaga, Bobido Chandare, Nashandare, Zanchanda, Bobi Chandare, Zanchanda de Meshanda, Bojanda, Neva Shandaga, Bobido Chandare, Logi Shanda Sura, Dupin, Bido Tade Kanajiba. I remember you being a Dini de Shanda Jemba. Amira, Bubini, Arasana, Bubinia, Aina, Bubinia, Wasana, Bubinia. Amumudo, are you in the middle of a Bubin, Mido Martini? Kanaji. Do Kanago, Joy, Gambida, Kanzade. A same Yodo, you buy your time, Yodo, that die, and I'm Yodo, Gandaru, Yata, Zaza, Yata, Yodo, Gandarat, Kana, Gandayo. Ayada Mudo Zinwa Yoni Degawa, a dream Muzo, Boda by Yodoko. Then the Shanda Jinso, we don't let that weather work on a cat sitting Jibelo Tinji, we don't need it. Namaida, Nathan, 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 Chanda Jindi. Takana, leave my pure Palagalita. Yana, she met you, is the Gayana, she met with Santa Jin, as she will see him. He sent the Gama Bio Balo Gali that pit there. Pavilo Gama Shanta do the Bubin. Bubin, my Dan at the body, I mean, maybe a Bubin, yeah, my Dan, eh? My view may be made tired, yes, indeed. Total Gama season do the Bibi, Bianida, Pigeon, double Pigeon. Do Pijin Pijin Mashita, the body, neighbor.
ဖြစ်ခြင်းဖြစ်ခြင်းမရှိတဲ့နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာလေးချမ်းသာခြင်းအဖြစ်တယ်လို့ညာသားတယောက်ကပြန်ပြီးတော့ရှေမုန်းစကားပြောလိုက်ရန်တို့သင်းတို့ဒီလည်းပဲဗာမောတဲ့တဘောတဏ္ဍာဇာလောကီစီစဉ်ပေါ်မှာပြင်ရေမှုပြီးတော့မနေလေနဲ့ ကာမချမ်းသာတကုကဘာမောတဲ့အစဉ်မျိုးသောအတန်မျိုးသောအနံ့မျိုးသောအရသမတွေ့တိမျိုးသောဆိုတဲ့အာယုံငါးပါးကာမဂုဏ်တရားတွေပေါ်မှာသင်သည်မြင့်မားပြတဲ့တွေ့တာကာညိနေခဲ့သည်ရှိတော်လူမိုက်တို့သာလောကီစည်းစိမ်ကိုခံစားတယ်တဲ့လူမိုက်တို့သင်သာရင်လောကီစည်းစိမ်ကိုခံစားလို့ရှိတဲ့ လူလိမ္မာတွေကြပြန်တော့တဘောတရဇာလောကီစီတဲ့ဥဒါကိုခံစားမှုမရှိဘူးသူတော်ကောင်းတွေကလောကီစီတဲ့ကိုခံစားလို့တဲ့စိတ်မရှိဘူးဆစ်စောပဲကောင်းတဲ့မစင်ကျင်ကြီးကျင်ငယ်တို့ပဲပြည့်တဲ့မစင်တွင်လို့သာမြင်တယ်မစင်တွင်ထဲမှာပိုးလောက်တွေပျော်နေသလိုပဲတဲ့ မစင်ဘုံမစင်ရင်းနဲ့မှာပိုးလောက်တို့ဒီမြတ်မပြပြောနေပြီတကယ်တော့ခြေသာရန်တို့အသိဉာဏ်ပညာခေါင်းပါကြကောလာပုထုရှင်လူမိုက်တို့ဒီပုထုရှင်နမိုက်တို့ဒီအမြဲမပြပြုပြင်ပြီးနေရတဲ့ဤခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုပင်လေနှစ်သက်ဝဲသောစုပိုင်တော်ဟုသဘောတည်တဲ့အောက်လေးများတို့ကြောင့်အောမတန်းတွေယူနံပြီးနေကြတဲ့ อายุฤปอเลยจ่าดาเวอะตะกุเยมาชันตาจิไม่ရှိတာကိုชันตาโนโนชันตาโนโนเนี่ยမိမိကိုယ်ကိုထင်ကြီးပါဝန်ခြင်းလောကကြီးကိုထင်ကြီးပြီးတော့နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့ဒီလူမိုက်ပဲဒီနေ့ဘုရင်တို့ဒကာရမတွေတန်တန်တဲ့မှာ ကနလီကတာဝိသနတ်သာပြောသလိုပေါ့တာဝိသနတ်ပြေမှာဒီနန္ဒဝံဦးကြီးဆိုတာအလွန်ပျော်ပွေးစွာကောင်းတယ်တဲ့ဥဒုဇင်မျက်လုံးနဲ့နတ်သားဒီနတ်သမီးဒီကရှိတယ်ကနေကြတာခုံနေကြတာပျော်ပျော်ပါပါကြီးနေကြတယ် နတ်သားတယောက်တယောက်ဆိုနတ်သားနတ်သမီးတွေရှာရန်ပြီးထောင်နဲ့ရှိပြီးတော့ရှာရန်ရှိတယ်။ဒါပဲ900လောက်ကရှာရန်နေရှိတယ်။ထိုနတ်သမီးတွေကထိုနတ်သားကိုရှံသာအောင်ကိလေသာတွေကိုအမြဲတမ်းတိုးပွားအောင်ဆောင်ပေးလေရှိကြ လိုလေသည်မရှိတဲ့စီစဉ်နေကိုပံပိုးပေးထားကြတယ်အဝိဇ္ဇာတဏ္ဍလွန်မှုခန္ဓာရသောထိုနတ်သားတို့သည်ဘာမောတဲ့တဘဝတဏ္ဍစာဖြစ်တဲ့နတ်စီစဉ်ကိုအလွန်ချမ်းသာလိုက်တာဆိုပြီးတော့ဆွဲမဲ့ကတွေ့တန်နေသလိုပဲအဲ့ဒါလို တွေ့တာနေရင်းနဲ့ထိုနတ်သားတို့သည်နတ်သက်ကြွေကြပြီးတော့ငရဲပြီးရောက်ကုန်ကြတာလည်းရှိတယ်နတ်သက်ကြွေကြပြီးတော့ရှေ့ငရဲပြီးရောက်တာပြိတ္တာဖြစ်သွားတာအသူရကဲရောက်တာတရိစ္ဆာန်ဖြစ်သွားတာတွေကလည်းအများကြီးပဲ တခါနာလေးချမ်းသာခြင်းကိုအထင်ကြီးပြီးတော့နေမိနေရာနေသွားတဲ့အတွက်တာကြောင့်အတ္တိဒုက္ခကိုရင်ဆိုင်သွားကြရတယ်။ဘာဖြစ်လို့တော့အနည်းငယ်သောချမ်းသာခြင်းကိုထင်ကြီးမိလို့အနည်းငယ်နည်းငယ်သောချမ်းသာခြင်းတရားကိုကြီးမားသောချမ်းသာခြင်းအဖြစ်နဲ့ ခံယူထားတဲ့အတွက်ဒါကြောင့်ဒုပုဂ္ဂိုလ်တွေဆင်းရဲတယ်အလွန်ဆင်းရဲနေကြရဒုက္ခရောက်နေကြ
Yoga yaudi ne bogo ne bau yi, bau ne bogo le siye da. Dukhi dina, dukhi do, dukhi dina, dukhi do. Chantare bogo re ne bau do. To bogo re ba ma ta yo zin pye bituro shanta kwa yo shanta. Turo siye bi suri kuru le yo bi siye ro da. Aho miya swa bhaya ga. Dukhi dina, dukhi do, dukhi dina, dukhi do. O bhavanjini dukha yau yi kule dukha yau ya de. O bhavanjini ya shanta ni kule shanta dalo. Amyeda yoshin ni cha. Kini da ayo nubi yoshin bi ni cha ne pokoro di alun bi mani ya. Amya swa bhaya ga. ยันตังอารอชิเมติลูบ้องเหมียวเมียสวาโดเนอลอนเลมณีบาเนตอลอนเลมวีบาเนอลอนนี้กะบีตันโยสีเนเย็บปะเปอลอนนี้กะโลชิเยโทโทปกโกรีโทโทเดการมะรีตอกะผิเสียเนต่วยยิงโกโรเลไอ้ปกโกรีอะเลตอกะรีไว้ผิดดอราเป ကိုခင်းနေတဲ့ဒကာရမတွေဒုက္ခရောက်ရင်ကိုလည်းဒုက္ခရောပြီးတော့ဒုက္ခရောက်တော့တာပဲ။ကိုနဲ့နေစားတဲ့ဒကာရမတွေတောကတွေဖြစ်နေပြီဆိုရင်ကိုလည်းတောကပြည့်ပြီးငိုကြွေးရတဲ့တဲ့။ဒါကြောင့်မလို့တရားဆိုတဲ့အတိကတရားအတိတဲ့ဉာဏ်နဲ့ရှင်းနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဘယ်လိုလောကရန်နဲ့တွေ့တွေ့မဖြုံဘူးဗျာ။ ပြုံးပြုံးလေးပဲပြုံးပြုံးလေးပဲဘယ်လိုအာယုံနမိတ်ဆိုးနေပဲရင်ဆိုင်ရရင်ဆိုင်ရပြုံးပြုံးလေးပဲဘာဖြစ်လို့ပြုံးတယ်လဲမေးတော့တောကဖြစ်เสียမရှိလို့ငိုကြွေးเสียမရှိဘူးတန်းတားเสียမရှိမဲမိုးเสียမရှိဘူးဟောလို့ကိုလိုက်ခင်လားဒီကိုလိုက်ခင်ရတဲ့စိတ်တွေမရှိ โอ้โหไล่ด้วยดาดีโหไล่ด้วยดาเนี่ยอายุไม่ရှိဘယ်လိုမြင်နေတယ်လဲလို့အော်ဖြစ်ပေါ်လာတယ်မြတ်တော်သင်္ကရတရားတဲ့အကုန်ဖြစ်ပြီးအကုန်ပြည့်နေတာကိုအဲ့ဒါလို့ဖြစ်ရတော့ဖြစ်ပေါ်လာတယ်မြတ်တော်ယုံနာစဉ်တို့ဒီအမြဲတမ်းဖြစ်နေတယ်အမြဲတမ်းပြည့်နေတယ်ဘာတစ်ခုရင်မှတည်တည်တန်းတန်းခိုင်ခံကမရှိဘူးအဲ့ဒါလို့မြင်နေ မရှိတာကိုမရှိမှမြင်နေတာအရှိကိုရှိတိုင်းမြင်နေတယ်ရသွေလွန်စီရနဲ့တွေ့ရင်လည်းမလွန်ဘူးဗျတရားသမားကဆွေးစီရနဲ့တွေ့ရင်လည်းမဆွေးဘူးဗျငိုရမယ်ကြောင်းနေတွေ့လေမငိုကြွေးဘူးတောကပရိဒီဝဒုက္ခတော့ဥပယတာဆိုတဲ့အကျိုး၅ပါးနဲ့ရင်ဆိုင်ရရင်လည်း မတုံလှုပ်ဘူး။ဘာကြောင့်လဲကိုယ်နဲ့မှမဆိုင်ပဲဥစ္စာ။ဒုက္ခန္တနဲ့ကိုယ်ခန္ဓာနဲ့ဘာမှမဆိုင်ဘူး။သူတို့ဘာတို့ရဲ့ခန္ဓာ၅ပါးဒီအမြဲတမ်းလို့ဖြစ်ပြီးအမြဲတမ်းပြည့်နေတယ်။ဖြစ်နေမှာပေါ့ပြည့်နေမှာပေါ့။အလေးကကိုယ်ကအဆူတောင်းမကောင်းတာကိုဖြစ်မှာပေါ့။မွေးရည်သေးမှာပဲ။ မွေးဘဝလာသမ्यात တော့ပုဂ္ဂိုလ်မှန်သမ्यात တို့သိဖို့အတွက်မွေးလာတာဒါကြောင့်မလို့မအိုးပါလို့ငါကဆိုတယ်ဆိုတိုင်းမရအိုကြရအနတ္တခန္ဓာကိုမနာပါလို့ငါကဆိုတယ်ဆိုတိုင်းမရနာကြရအနတ္တခန္ဓာကို မသိပါလို့ငါကဆိုတယ်ဆိုတိုင်းမရသိကြရအနတ္တခန္ဓာကို ခန္ဓာကိုစင်ကျင်ရငါကပဲလောက်ပဲတောင်းတာပဲညာတော်လဲမရဘူးငါမောအောင်တောင်းတာလည်းမရဘူးမနာအောင်တောင်းတာလည်းမရဘူးမသိအောင်တောင်းတာလည်းမရဘူးအချိန်ကြရင်အိုချိန်ကြရင်အိုလာကြတယ်နာချိန်ကြမှနာကြရတယ်သေးချိန်တန်းတော့သေးကြရတာပဲ တိချင်းတိုင်းတော့တည်ကြရတာပဲဒီမှာ။ဘာလို့လို့
Hanagoga. Do the Vava and Nisan and Doka and Netta, Malazoi. Oh. Do Bingo Kanago Yigoga, do the Vavaga and Nisad. Do the Vavaga and Niza, do the Vavaga and Doka, do the Vavaga and Netta. Oh. Do the Vava and Nisan and Doka and Netta, Malazoi. Nga nga oza nga le biado ba da kuma ma shi ya di dhamma de de ba ra ga dhamma de de be dhamma ta bo be shi bo la de mya do tin ga da de ya du di mye dan phit bi mye dan phit ni de ba da khu ye ma mi mi sait tan ya di sau tha lo ma ya Diana, did I see Coco the recharge? Second, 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 and the Pio Pio de Lolo, the Yoyo at the Mama Piscini. You tell me. Yoga la Ziri Piscini, eh? Umama Moja. They don't see the Niama Muriga, you are Picharega, Yizita. Dongale, they don't eat Soro. Yezina go dead on the yard, wagon and wagon and wagon and the weapon and buja dovido. In Nago, Badwani, don't talk about that on Yilube. Have you been a buja dead on Yilube? So Yashidana, Hodi Kana, Nava Yan Nayuna Badu, Amy Dano to Piacini. Tari and Melone and Daji the Boko to it. Yam yellow and daji in a boko are treated. Yam yellow and dabbed of Majida boko are Madrid. Come yellow and a gi in Madrid. Yam yellow and a gi Madrid. I go yingly tying the Kanaga jibala. Dain lade, down lade, kite pear lade, out lade, gin de lade. Sigale Kanakana, O Diane. Duty never the Bogo Jaro Sigal bean. They are nine a dear Manajino. Sigal down to your duilla. The Aguduri went on. Beloved, the boom of Jenny, they are the Adidi shipping, Pinado living. A good old Ayo Lobby and Duty Movie, she the Bogo Jaro, Tambushi the Pesigo, Tambushi the Kama. Oh, the Dambum of Chenna, the Aribala. As of Payachin, the Ari, hopefully the Genegavari, Barimi, Pibidoma, Payapshet, Payapi, Horong with the Aribala. And the Lu Hori Adana Bowan Yanega, Bikanago, Madoma, the Messim, Majim, Mabama, Artu, Tuboko, Lumasi, and Chipab Lumakiabi Lumaswin. ကောင်းကျိုးချမ်းသာမလို့ရတော့အဲမြတ်စွာဘုရားရှင်ဥပမာလေးပြတောတမင်းများတောထဲမှာရှိတဲ့တမင်းတွေတောထဲမှာရတဲ့တမင်းတွေကြီးငယ်ဆိုင်သာပေါ်ပေါ်တဲ့တွေ့ဟာဩနာသွားဒီနာသွားရင်သွားရင်ဟာတန်ဖို့မပြတ်နဲ့ကြောက်စီနှုံးကြီးတွေ့ သောသောလုံးပြောလို့မကုန်နဲ့ဗရမယာတွေကိုတွေ့တော့တံဘိုးကိုနားမလဲဗရမယာရဲ့တံဘိုးကိုသူတို့နားမလဲလို့မြက်ပင်ကလေးကိုအရှာခွေပြီးစားသုံးပြီးတော့ပြန်သွားအဲ့ဒါလိုပဲလူတွေဟာပုရုဇဉ်တွေဟာ တရားတွေဘယ်လိုဟောနေဟောနေဘယ်လိုတရားစကားတွေပြနေပြအပြင်အာယုန်နမိတ်ကိုပဲအတွေ့တော်နေတယ်တောင်းတွေမြောက်တွေဟိုရောက်တီရောက်တရားပမာညာမဆိုင်နိုင်ပြန်လဲဩဒိစတွေခဏခဏဖြစ်ပြီတံဘုနားမလဲဘူးဒါကြောင့်မဟုတ်လို့လူမိုက်တွေဟာလဲပဲဗရမယတံဘုကိုဗရမယနဲ့တူတဲ့တရားကိုတံဘုနားမလဲသလိုပဲ Tell them, yeah, damn, but a miago, namely, damn,
Toma chisa dame miya bada miya twele chongware. Mieko da sa bada miya tambu apje namale. Toma chisa dame miya bada miya twele chongware. Mieko da sa bada miya tambu apje namale. Obama alu mai miya teya twele chongware. Kama goda sado gatandarane telele. Sindhu, Mesiadi will like genie. Jaziadi will like not home. Nanziadi will like be none needed. Sazia, Dauzia, Neg will like be the Sabuda who tweet on it. Yada nara gatuijani, yada nara kona nako lady. Ayo ngava na gula ni de purusiniya. Obama nanda na todo. Kudo ayo ni kime mine purusin na mai chado. Na sisi siuba uta dagano ya to pada paundi uto ayo ngava. Na to sisi ngava go me mo bido. Laga ma yi na shanta go na si zi go ma kanza bu de po go li shanta ji go ma kanza de po go ve. Nanda wa uyi de ma si de na da do yao du bai san le si da nanda uyi de ma na si zi go kanza go ma si de po go do di shanta ji go ma tui de po go ma kanza de po go ve. Uru zi na me ka. Ariya dura gaudya kenda da nata jabya da ono o namai. Tehdi ame mabya bhyubye bhido ma di deya da hori khana golo si zhenji go balu miya. Tweda kanyi bhido niya da do. Payasa jito ariya dura gaudya galo ki si zhenko sesu te yon shawe masin dhima masin gongli pyoni dhulubha miyene. Adho gengwara moja gula yana pati miya jito chanda jindi lakotra chanda jindi me chanda po chanda. Neiva chanda jindi jiva chanda di dali chanda asema pyate. Chanda jindi asene chanda andu di matita pe gulu kentalu. Nadati yoga piyan shi papira piyan piyore uran churi. Chanda jindi asene chanda jindi andu ku namale. Hey, ayo di shanta dale, badi shanta dale, shanta dadi, poino hovude. Shanta da neibana, neibandi da shanta da la, lu hovude. Shanta da neiban mohu. Neibandi dale, shanta de. Yu shanta, na shanta, zan shanta. Todo logi chanda do di dega chanda ji ase ma mo hu. Takana de ringa kanali chanda. Kanali we. Keda kanali we. Toro chayi ji kanda ga kanzalu mayaro. Adde yue ngeywe di dega. Adde ngeyni di dega shima. Chanda dalolo tenji ni na. Ayuele kaundi dega, asin miyodo ni go, adnan miyodo ni, annan miyodo, atri miyodo, ayatan miyodo ni poma. Tame ne de, bido te gyo ziya kaunna ba, te lu te lu te kaunna ba, di ayu khanza ta te kaunna ba. E dalolo tenji ni na. Aweza dana miyelo ni ajilo, e dalolo tenji ni na. Waisa miyalo nyan miyalo ne de vipadana miyalo tadana ne miyalo ne bedegolo jane chong bida chile de poko di chabiyano. Chita de poko chabiyano. Amyema biya piyubi bido ma tida ni de tegada de yaku ayo masaito. Tegada sisi takana li ayo ngu. Madwe mado majan siro bu. Tadan de ya lo ye. Shanta jingu da alo shita.
Tadang the yellow ye chanda, jing and me chanda, po chanda, neighbor chanda. Dagana chanda, daga, lobi chanda. Lucenda do. Nya chanda do, the cana chanda. Can I leave it? The darling in a going down at Bluma Casalo Macono. Ibalago Bawany Bogori. Yenonga Anitana Dini at the Shadow Conesa Jolabi. I see him at Casalo Mayaro. Casalo rests under Lemashido. Payale Kanago Zera Dadiga Lomodabi. Sera Dadiga Kanago de Goloma, Piesi Babi, Piesi Piesico. Piadi Daddy Piesico me. Sera di Piadi di Nese Pido El Soma. Marana Sura Tejin the Boko Isaya Ome. De Malekona. De Malechandala. I think I'm going to do that. Look, I think you're going to ching it. Ah, daily. Selling on a lot of him. I got that. There's an answer. Ah, they go to Alu, Lalu, Salu, Dalu. Chain that jack. Have you met? So can that did it? Can he well have he? Can you be the well have it? So you see that time I laddie. Nadi got majadi, shajadi, chaladi. Pazaga Zagan Biobiano and Mabidra Bidra Pianani. Balu Lalu Amilu Nile Bianole and Ningu Vajada and Nilu Nile Biamingu Vaja. Shirani Dangale Mumamando, Uleni Dangale, Kailu Mumamando. Emale Konga Emale Shandara, Patukumamish. Yellowne Camajillo, Chanda, de Lucinita. Away that, then I'm Yellowne Gam Yellowne Gillo, Hono, no Hono, no Tiginita. Aria, Yellowne, the Golon Chungi, Bemale, made any Yali Tossi, Taupia. Seven Sanjonga, she delayed the go cheat the Golonia at Taupi Dodgy. Bemale took up, Bemale Chandara, Bema Govan Quata. ชาวเฟลีเลตุติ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 ต
mẹ mẹ bà đã ra sát đông luôn đi ra lý của mi ông chỉ đạp. Sinh kè mà tuy ông chú ra đi ra. Cả vì mẹ, xa vui lì lì, tất năng này cố là lì mẹ. Xa yên, phù yên, lâu yên, cây yên, chân nhân tạo tạo, xa yên, phù yên, nè mẹ, ở đây để chí cố. Bia đi đi nế dê, bí đỏ nào sâu mà. Mà ra nà sâu đẹp, tì mê yà lê trẻ cố. Anh nàng chá đô đà bê. Thế bè mà lại công. Bè mà lại bố ách chân tạo nè. Hàm xí đọc. Bà đà khu mà chân tạo đẹp sâu đà, xa phê lô mà yá đọc. Ồ. Chị bỏ lạ tầm nhạc đọc tình khát đạt đề hà rì kô lô. Chị xin đi ra gô. Khá nà ngà bà nà yô đề hà rô. Bà đà khu mà kông đà mà xì bà lạ. À kông đi kô mì đọc mà kông đà rì sâu nì bà bò lạ lụ. Mình đã bố đô đề. Khá nà đà gô lô mà à kông sù rà bà mà xì bù. Mà con ngu nhanh là chị ô nà phào đi nà phào hoa nê dê đi à nê dê chị
อริยะเมลงเนี่ยท่องไปแล้วจิตตะได้ปกโกฤจะไปแล้วสักขันธ์เนี่ยผิดๆสักขันธ์เนี่ยเป็ดนี่ดาไปด้วยตะเปติงคาระอนิจจาติยะระเมียปัจจุบันนี้เป็นตัวไอ้ตามไม่พอวุตุติยะตะเปติงคาระอนิจจาติยะระเมียปัจจุบันนี้เป็นตัวไอ้ตามไม่พอวุตุติยะตะเปติงคาระอนิจจาติยะระเมียปัจจุบันนี้เป็นตัวไอ้ตามไม่พอวุตุติยะตะเปติงคาระอนิจจาติยะระเมียปัจจุบันนี้เป็นตัวไอ้ตามไม่พอวุตุติยะตะเปติงคาระอนิจจาติยะระเมียปัจจุบันนี้เป็นตัวไอ้ตามไม่พอวุต
kanadagolo anata lupa. Pataku yema, mien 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 mien, kain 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 jidana masi. Akong biasi ni de. Kanago zara taong ni de, yong ilo yin yao su. Kanago yin yao, bong bia chan bia pia. สิสุภะก้องในขันธ์อันนี้ทาผิดสิสุภะก้องในทายวนชาภะก้องในขันธ์อันนี้ตุยโพปิโพดิปิจะเป็นในขันธ์สุจิอีขันธ์ก็ยะโหมโยชิเสอก้องมองยิตุละไม่กงอ๋อ มวยนี่แหละตีนี่แหละตุ๊ดตันเนี่ยดูได้เสยหงเนี่ยดูได้โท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 แก่ตุ๊ปู่กองนี่ก็ตะคานเนี่ยตรุอเซมเปไก่ซาเปียนบิไปโยคะผิดเปียนบิโตปู่ดิเนี่ยตันตัดจิตออลุลิคันยะเปียนบิเอ้อล่ะดิฮะญาณเมลุเนี่ยจี้ตัดได้ปกโกด้วย อนัตตาหลุอเมตตาตื่นเนี่ยอนัตตาญาณไม่ป่อนี่รอดอัตตามาป่อรออนัตตาญาณไม่ผิดอามารูปังเบกวะอนัตตายุคนันนบาติงคาระเตยารุสีปาทุกมะอสุยาเสียมชิอเมตตาปิสิณีเด้ทุกขานาจิอเมตตาทุกข์นี่ปะนี่ กูจีขณะกูจ้องญาณนี่ใส่สึกกูช่อจักขณะช่อจักขะอีลิแก้ไขไปจิขณะตะโกโลมาบาทุมะก้องน่ะมั้ยเมรันปิสิปะเมตตะโลนิเสปะดาขันธากะปะนี่ดาบาอีขันธากูยีกะเมตตะโลจ้องเลยปะโชทินชะปอลาได้ปอลาได้ ညာနဲ့ထောင်းပြီးစိတ်ချရေးထားပြီးကြည်ဇွဲသားနဲ့တိခါမြင့်ကြည့်စိတ်လည်းရှိဘူးလို့ဇွဲလုံးလာဝရိယလည်းအာခေါင်းလို့တယ်တိခါညခန္ဒီပါရမီတက်ကိုအမြဲတမ်းလို့လက်ခံထားရတိခါညခန္ဒီပါရမီတက်ကိုအမြဲတမ်းလက်ခံထားရဘာလို့သူ့ခန္ဓာပင်ကိုအတိုင်းပေါ့ပင်ကိုအရှိခန္ဓာကအမြဲတမ်းဖောက်ပြန်နေစေတယ် ခန္ဓာကိုယ်ရအမြဲတမ်းဖောက်ပြန်နေစေနေတာအဖောက်ပြန်အောင်တားလို့မရဘူးအမြဲတမ်းပြုပြင်ပြီးတော့မှတည်နေတည်တတ်ခွင့်ရတာပြည့်ပြည့်နေမှတည်တတ်နေတာမပြည့်ပြည့်ပဲတမ်းတည်တတ်ပြည့်စုံသွားတာဒါကိုအမှန်တရားကိုအမှန်နဲ့မြင်ထားသောအရိယာနတ္တကအိုးအမောင်နမိုက်တဲ့သိသိ ยันดาชิเมตโตยะฉันทาจินโกติมติเปนะอเมมะเปญปุพิงปิ่ดอปุพิงมาเมมะจีตะไหนดออีติงการะเตยะปอมาฉันทานุโนฉันทานุอะทินจีเนจีเนเตนทีนัมไมเปไมเมตวีโตปกโกโตติบามะอุเตลกิสีติอุสสาโกทินจีปิ่ดอนี้เด ปัญญาရှိတော်နတ်ကောင်းနတ်မြတ်ဒီပညာရှိတော်လူပညာရှိနတ်ပညာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်မိသည့်အာယုနမိတ်နောက်ကိုလည်းမလိုက်တော့ပါပဲနဲ့
ဖြစ်ပေါ်လာသည်များသောသင်္ကာရတရားတို့သည်မြဲတမ်းဖြစ်ပြီးမြဲတမ်းပြည့်နေတာကိုတွေ့နေတယ်။ရဇာဖြစ်ပြီးဒရဇာဖြစ်တာကိုတွေ့နေတယ်။ခန္ဓာကိုယ်တစ်ကိုယ်လုံးကဘာစုဘာမှကိုထင်တယ်လို့မဟုတ်ဘူး။အမြဲတမ်းပြည့်စုံနေတာကိုမြင်မှများတော့မဟုတ်မှုမှများဆုံးညာက แม่อดีตผู้ดีที่ไฉ่ตัวมาบ่อัสสัพพยาก็ยันโตตีนโตติเอนัลละเนี่ยวเนี่ยอภิโกเปลี่ยนไปแล้วสิ้นซาไปจิจาอติญญ์ปัญญาข้องบาตัวปัตตมะนัตตาติบ่าหมอกเดรูปัตตะกันตระตาโพธัปปัตตมะโนรมะลุโพธุเสียไส้กวนเมมะเปียดะเปาะชวยเสียดะตัวสิ้นမျိုးโตเนี่ยอตันမျိုးโตอนันမျိုးโซนี่ အယတာမျိုးတွင်တွေ့တိကြမျိုးတော်ကထင်ကြီးပြီးတော့နေကြတာပုရောဟိတလူမဲ့တို့သည်တက္ကနသောချမ်းသာခြင်းကိုထာဝရချမ်းသာခြင်းကဲ့သို့ထင်ကြီးပြီးနေကြသလိုပဲလောကမှာသူတော်ကောင်းတွေဆုံးမတဲ့တရားတော်မြတ်ကိုသိရှိနားလည်ခွင့်မရှိသောပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်လူမဲ့တွေပဲ သူတော်ကောင်းတို့ရေဆုံးမတဲ့တရားတော်မြတ်ကိုသိရှိနားလည်ခွင့်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်ဤခန္ဓာငါးပါးယုံနာဓမ္မသင်္ခါရတရားတို့တရားစအမြဲမပြတ်ဖြစ်ပြီးပြည့်စုံဒုက္ခသစ္စာပါလားလို့ပြင်မဲ့ဒုက္ခသစ္စာကိုဒုက္ခသစ္စာလို့ပဲမြင်နေမယ်။ဘာတခုမှဒုက္ခမရှိ။ဘာတခုရဲ့မှဒုက္ခဆိုတာချပွေလို့မရဘူး။ဒုက္ခစင်စက် ဤခန္ဓာကိုယ်ကြီးဒီဒုက္ခစင်စက်ဒုက္ခဆိုတာဘာတော့မရှိအကုန်လုံးပစ္စည်းနေတယ်ဒုက္ခအမြဲတမ်းနှိမ့်စက်နေတယ်အနေနဲ့ပစ္စည်းပြနေတယ်ကြာကြည့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အရိယာမျက်လုံးကိုတက်ပြီးတော့ကြည့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ခန္ဓာတစ်ကိုယ်လုံးမှာဘာမှနှိမ့်သက်စရာတွေ့တတ်တာမျက်လုံးစားမရှိဩခန္ဓာတစ်ကိုယ်လုံးမှာပစ္စည်းနေခန္ဓာကိုယ်ကြီးသေဖို့ပြီးဖို့ဒီနဲ့ရပ်ပတ်တ
ကောင်းလာဒီပဲအမြဲတမ်းရှိနေတာပါပေါ့လားတဖို့ပေါ့ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီနေ့နာနာနာသူ့ကိုအချိန်ခံပြီးတော့နတ်သားနှစ်ယောက်တို့ကအသိဉာဏ်မရှိတဲ့နတ်ကလောကီစည်းစိမ်ဘာမို့တဲ့အစင်းမျိုးသောအသားမျိုးအနတ်မျိုးသုံးတွေကိုတတ်မတတ်ပဲနဲ့သေးပြီးတော့ဒီစည်းစိမ်နဲ့ပဲနောက်ထပ်ပါချမ်းသာခြင်းဘာမှရှိဘူးလို့ အမှားဆွဲနေတယ်လို့ပဲဘုရားရှင်ရလဲတဘောတနတ်စာကိုပင်လျင်လောဘဒေါသမောဟတဲ့ရပ်ပတ်ပြီးတော့ဟုံနှုံနှုံဟုံလို့ထင်ကြည့်နေကြတာပါအရိယာသူတော်ကောင်းမျက်စိရှိနေထားတဲ့ပုံကိုယ်တွေကြတာဆက်စုပ်ွယ်မစင်တွင်းနဲ့တူတဲ့လောကကြီးကိုမြင်နေတယ်အမှန်ကောအမှန်တည်းမြင်အမှန်တရားဒီအမှန်တရားတဲ့ကိုသဘောပေါက်နားလည်တဲ့အတ္တတကြောင့်မကောင်းတာကိုမကောင်းမှသိသွားပြီ အကောင်းကိုအကောင်းမဲ့သဘောပေါက်သွားဒုက္ခသစ္စာကိုဒုက္ခသစ္စာလို့ထိုးထိုးထွင်းထွင်းမြင်လိုက်တဲ့တွေ့တာကြောင့်သမုဒိယသစ္စာကိုနောက်ထပ်ဘယ်တော့မှလက်မခံတော့ဘူးဆင်းရဲကြောင့်သမုဒိယသစ္စာကိုလက်မခံတော့ဒီမေကဘာဝနာတတ္တိကနိရောဓသစ္စာကိုကျေစုပြုတော်မယ်တော့မေကဘာဝနာတတ္တိကနိရောဓသစ္စာကိုမဲ့သိသိဖို့ဒီရရှိသွားပြီဆိုရင်ကတူဖြစ်ချွတ်နေပြီ ဘဝမှာတန်ဖို့မဖြတ်နိုင်တော့အတိညူအတိရပါဘူးတန်ဖို့မဖြတ်နိုင်တော့အတိတို့ညာတော့ပေါ်လွင်အောင်တို့သူတော်ကောင်းလေးကြိုးစားနေကြပါစေပွားများနေကြပါအားထုတ်နေကြပါစေတို့ဘုံဘုံတို့မေတ္တာပို့ပါတယ်ဘဝမှာနှလုံးသားလှဖို့လိုတယ်အမှန်ကအမှန်တန်သိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီနှလုံးသားလှအမှန်ကအမှန်အမှန်ကအမှန်လို့ပြောင်းပြန် ဆွေကန့်ညိနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့ကြပြန်တော့မိုက်ပြီးမိုက်သွားတတ်လူမိုက်နောင်တလူမိုက်နောက်မှာနောင်တရလူမိုက်တည်းနောက်မှာနောင်တရဒါကြောင့်မလို့နောင်တမဖြစ်စေနဲ့ဘဝမှာအကောင်းဆုံးရလက်ကလေးတွေကိုပေါ်လွင်အောင်ဒီရောက်ဒီနာဒီခန္ဓာ၅ပါးယုံနာဓမ္မသင်္ခါရတရားချိန်မှန်မှန်သာဖြစ်ဖြစ်ဒုက္ခသစ္စာမြောင်ကြည့်
young friend, nine out. Chosen in Java Z, the meta, oh, ye, Sintanai, Gongsong, Dwajin, your leo chim. Emina, Bonya, Kamina, Bodamia, Swazinia, do it. Hobo, Nyombia, Ado, Dea, Dida, Nyanda, Dogo. Now you, ye, Mada, Jin, don't that, Jin, Saint Jin, Yada, Godo, Sena, Tara, Swadu, Jow. Ega Azadi, Britani, Mania, Sinan, Jetaro, Asara, Sam, you, Omenin, Doga, Poma, Gimme, Yapito. Abiyati yoga wadina doma loke yabhya pito amanana di jindoka poma kewi yabhya pito. Di yuan doka kati chungji yama mnyanay bantu. Babu ne dhandi sayo ne aung jo za ato ne jase gong ya tadi. Kudu tiyari yinwai paibi taloka longo miyada kamatran si pshanja me te yama. Yadadawa shanda goze yeja vazi. Andaragin bidwishin lengin chanda javazi. Aw ayama yadadawa shanda goze yeja vazi. Andaragin bidwishin lengin chanda javazi. Nanda se jawala yadarawa shanda goze meja vase andaragin bidwishin lengin shanda javani odeya nam yadarawa shanda goze meja vase andaragin bidwishin lengin shanda javase Ose nebhya he yangwa jama javaze. Ose nebhya he yangwa shanda javaze. Midana lo ozi do shwimyong javaze. Midana yangdu dhata bo abu gimbaze. Midana ye jam. Ozi pshan ijan javase. Kandi nalo ozi to shwimyon javase. Do mida swan kawalwan ijan javase. Do mida swan kawalwan ijan javase. Ido byuya jabong nyajau. Mada Hema Pina Vango Egan To Chao Yau Seda Yene Yaku Ado Damiya Yavaga Go Viva Seya Myotaga Ne Koma Sankhya Ozao Naga Yinsayu Chidamya long zong bong dong zete. Pien pien damya, shishi damya. Wini yadu, jaja baze. Pinga wedi, yadwe dadu. Kose da, udo miya. Miya, yuro muja pangung lo. Riya Dura Gaudo Oda Ado Miedane Yano Do Ado Yado Udo Manam Yadu Go Wamiya Wanda Swapshin Taup Udo Miya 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 Udo Muja Pangolo Riya Dura Gaudo Oda Ado Miedane Ado Yado Udo Manam Yadu Go Wamiya Wanda Swa Udo Miya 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 Udo Muja Magulo Riya Dura Gaudo
Oda ado mida. Genodo ado yado. Udo mande miyarubu. Wamya wanda swakshin. Dadu. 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 Along with the Chama Chandaro, seeing a dog about my looking at Chanda Jingo Kanzan and Java.